Pa-practice na ako, Daddy. Kumanta. Good morning. Good morning, Daddy. Daddy, oh. Daddy, oh. Oh, bago yung supon ko, oh. Bago. Ayaw pang padede ni Mami, oh. Oh, pinapa-practice pa akong umiyak, oh. Wala naman akong luha, oh. Yan na, oh. Ayan, lakas umiyak. Ate, ano Lola, ate? Mama naman, eh. Mamumu, kaingay. No, kaingay-ingay. Daddy ka na nga. Daddy na nga ako. Daddy na nga si baby. Oh, ayan na. Oh. Sarap. Gutom na gutom. Oh, breakfast na ako, Daddy. Nambe-breakfast na ako, Daddy. Narunong na akong tumingin sa camera, Daddy. Bago na kat-katop na.